tshooj 7, Peb yog Yexus tug. Cov kwv tij, mej txhua tug yeej paub has tas tej kev cai kws suav dlawg ib txwm coj tsuas muaj fwj chim kaav thaum tuab neeg tseem muaj txuj sa nyob xwb. Lawv lawv tej kev cai qha, tug quas puj kws yuav quas yawg lawm, nwg yuav tsum nrug nwg tug quas yawg nyob moog txug nub kws tug quas yawg tuag. Yog tug quas yawg tuag lawm, tug quas puj moog yuav lwm tug los yeej tsis txhum kev cai. Yog nwg tug quas yawg tseem nyob, nwg ca le moog yuav lwm tug, suav dlawg yeej yuav has tas nwg moog ntxag hluas nraug. Tab sis yog nwg tug quas yawg tuag lawm, txawm yog nwg moog yuav quas yawg tshab los yeej tsis txhum kev cai, hais tsis muaj tuab neeg yuav has tas nwg ntxag hluas nraug. Cov kwv tij, tej kev cai yeej tsis kaav mej cov kws twb nrug Yexus tuag ua ke lawm. Nwg nuav Yexus tug kws Vaajtswv tsaav sau qhov tuag rov qaab lug, twb yuav mej lug ua nwg tug lawm. Nwg ua le ntawd kuas mej lub neej ua rau Vaajtswv tau ntsej muag. Thaum peb tseem ua peb lub neej lawv le tuab neeg ib txwm ua, thaum ntawd tej kev cai zig peb lub sab kom peb nyam moog ua txhum. Tej kev txhum ntawd yeej yuav ua rua peb raug kev pluj kev tuag. Txawm yog le caag los puam chawj, nwg nuav peb dlim tej kev cai kws ib txwm khi peb, rua qhov peb zoo le cov tuab neeg kws tuag lawm. Yog le ntawd naj nub nua peb tsum ua peb lub neej lawv le tej qub kev cai kws muaj sau ca rua huv ntawd, tab sis peb ua peb lub neej lawv le tej kev cai tshab kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha rua peb. Tej kev cai ua rua tuab neeg ua txhum. Yog kuv lam has tas Vaajtswv txuj kev cai yog txuj uas tsis zoo, yeej has tsis tau. Vaajtswv txuj kev cai yog txuj kws qha kuv paub qhov phem qhov zoo. Yog Vaajtswv txuj kev cai tsis qha has tas tsis xob ntshaw luas tug, kuv yeej tsis paub tas ntshaw luas tug nuav txhum. Thaum muaj kev cai lawm, txuj kev cai txhum txawm ca le ua rua kuv ntshaw tej kws tsis yog kuv tug. Tab sis yog tsis muaj kev cai, txuj kev txhum yeej ua tsis tau le caag rua kuv. Thaum kuv tsis tau paub tseeb has tas tej kev cai qha le caag tag, kuv tsis nyuaj sab dlaab tsi. Tab sis thaum kws kuv paub tseeb lawm, kuv txhaj pum has tas kuv ua txhum. Qhov txhum ntawd ua rua kuv zoo le tug tuab neeg kws tuag lawm. Vaajtswv tsim tej kev cai paab kom tuab neeg muaj sa, tab sis kuv pum has tas tej kev cai ntawd tsuas yuav ua rua kuv raug kev pluj kev tuag. Rua qhov txuj kev cai txhum muab tej kev cai ntawd lug ntxag kuv hab tua kuv pov tseg. Yog le ntawd peb paub has tas Vaajtswv yog tug kws muab kev cai rua Mauxes. Txuj kev cai ntawd txhua nqai puav leej tseem ceeb, ncaaj nceeg hab zoo rua suav dlawg coj. Vaajtswv txuj kev cai yeej yog txuj uas zoo, hab yeej tsis ua rua kuv raug kev pluj kev tuag. Tab sis txuj kev txhum muab tej kev cai ntawd lug tua kuv, kom kuv txhaj paub has tas txuj kev txhum zoo le caag tag. Twb yog vim muaj kev cai, kuv txhaj pum has tas txuj kev txhum phem kawg nkaus le. Tuab neeg yeej muaj ob lub sab. Peb paub has tas Mauxes txuj kev cai yog Vaajtswv txuj, tab sis kuv yog noob neej xwb, txuj kev txhum naj nub yuam kuv ua phem. Kuv tsis paub sawv ua caag kuv lam ua tej kws kuv tsis xaav ua, tab sis tej kws kuv tsis nyam ua kuv tsuas moog ua. Thaum kuv ua tej kws kuv tsis nyam ua, kuv txhaj paub has tas Vaajtswv txuj kev cai yog txuj uas zoo tag. Yog le ntawd tsis yog kuv ua txhum, tab sis yog qhov txhum kws nyob huv kuv lub sab ua. Kuv paub has tas kuv yog noob neej xwb, kuv yeej ua tsis tau ib qhov zoo hlo le. Txawm yog kuv xaav ua zoo npaum le caag los kuv yeej ua tsis tau. Kuv xaav ua zoo, tab sis kuv tsis ua. Kuv tsis xaav ua phem, tab sis kuv tsuas moog ua. Thaum kuv ua tej kws kuv tsis xaav ua, thaum ntawd yeej tsis yog kuv ua, tab sis yog qhov txhum kws nyob huv kuv lub sab ua. Yog le ntawd thaum kuv xaav ua zoo, kuv ua tsis tau. Kuv pum has tas kuv muaj ob lub sab. Muaj ib lub sab nyam ua lawv le Vaajtswv txuj kev cai, tab sis muaj ib lub sab yuam kom kuv ua txhum. Lub ntawd tawm tsaam lub kws qha kuv ua zoo. Lub kws yuam kuv ua txhum naj nub nqug kuv moog ua txuj kev txhum qhev. Ua caag kuv yuav nyuaj sab ua luaj le? Leej twg txhaj yuav paab tau kom kuv dlim lub sab qub kws taab tom coj kuv moog raug kev pluj kev tuag nuav? Kuv ua Vaajtswv tsaug rua qhov peb tug Tswv Yexus nwg paab tau kuv dlim. Kuv lub neej yeej ib txwm zoo le qhov kws kuv yuav has nuav. Kuv lub sab ua lawv le tej kws Vaajtswv kom kuv ua, tab sis kuv lub cev ua lawv le tej kws txuj kev txhum kom kuv ua. tshooj 8. Tus kws ua tau lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig qha. Vaajtswv has tas, tus kws nrug Yexus koom ib txuj sa, tug ntawd tsis muaj txim. Rua qhov Vaajtswv tug ntsuj plig kws coj peb cov kws nrug Yexus koom ib txuj sa lug ua tuab neeg tshab. Nwg tub dlaws kuv tej kev txhum hab kuv tej kev pluj kev tuag huv tub si lawm. Vim tsis muaj tuab neeg ua tau zoo, tej kev cai txhaj paab tsis tau puab, tab sis Vaajtswv paab tau. Qhov kws Vaajtswv khaiv Vaajtswv tug tub lug rua nplaj teb nuav twb yog Vaajtswv rau txim rua tej kev txhum kws tuab neeg naj nub ua. Vaajtswv tug tub ntawd lug yug ua noob neej. Nwg paub qhov phem qhov zoo ib yaam le peb suav dlawg kws muaj txiv paub. Nwg lug yug ua noob neej, nwg txhaj le lauj tau tuab neeg lub txiv. Vaajtswv ua le ntawd kom peb ua tau lawv le Vaajtswv txuj kev cai. Peb ua tau rua qhov peb ua peb lub neej lawv le tej kws Vaajtswv tug ntsuj plig qha. Peb tsis ua lawv le tej kws peb lub sab qub qha. Tug kws ca lub sab qub kaav nwg lub neej, nwg yeej yuav ua lawv le tej kws nwg lub sab qub qha. Tab sis tug kws ca Vaajtswv tug ntsuj plig kaav nwg lub neej, nwg yeej yuav ua lawv le tej kws Vaajtswv tug ntsuj plig qha. Tug kws ua lawv le tej kws lub sab qub qha, tug ntawd yeej yuav raug kev pluj kev tuag. Tab sis tug kws ua lawv le tej kws Vaajtswv tug ntsuj plig qha, tug ntawd yuav tau ua tuab neeg tshab, hab yuav tau zoo nyob kaaj sab lug. Tug kws ua lawv le tej kws lub sab qub qha, tug ntawd yog Vaajtswv tug yeeb ncuab, rua qhov nwg tsis ua lawv le Vaajtswv tej kev cai. Qhov tseem ceeb, nwg yeej ua tsis tau lawv le. Tug kws ua lawv le tej kws lub sab qub qha, tug ntawd ua tsis tau huv Vaajtswv sab. Yog Vaajtswv tug ntsuj plig nyob huv mej lub sab lawm, mej yeej yuav tsis ua mej lub neej lawv le tej kws lub sab qub qha. Yog Yexus tug ntsuj plig tsis nyob huv mej lub sab, mej yeej tsis yog cov kws ntseeg tag. Tab sis yog Yexus nyob huv mej lub sab, txawm yog mej lub cev kws ua txhum yeej yuav tuag los mej tsis txhob txhawj, rua qhov Vaajtswv tug ntsuj plig tub coj mej cov kws nrug Vaajtswv sib raug zoo lug ua tuab neeg tshab lawm. Yog Vaajtswv tug ntsuj plig kws tsaa Yexus sau qhov tuag rov qaab lug, nwg nyob huv mej lub sab lawm, yog le ntawd nwg yeej yuav tsaa mej lub cev kws txawj tuag sawv rov qaab lug hab. Yog le ntawd cov kwv tij, peb yuav tsum ua peb lub neej lawv le tej kws Vaajtswv tug ntsuj plig qha. Peb tsis txhob ua lawv le tej kws lub sab qub qha. Yog mej ua mej lub neej lawv le tej kws mej lub sab qub qha, mej yeej yuav tuag. Tab sis yog mej ca Vaajtswv tug ntsuj plig ua kuas mej tej kev txhum puas tsuaj taag tub si, mej txhaj le yuav tau txuj sa. Txhua tug kws ua lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig qha txhaj le yog Vaajtswv cov miv nyuas. Rua qhov Vaajtswv tug ntsuj plig kws nyob huv mej lub sab, nwg yeej tsis coj mej rov qaab moog ua qhev kuas mej txhawj mej ntshai, tab sis nwg coj mej lug ua Vaajtswv cov miv nyuas, mej txhaj le muaj cuab kaav hu Vaajtswv ua mej txiv. Vaajtswv tug ntsuj plig qha tseeb rua peb has tas peb tub yog Vaajtswv cov miv nyuas lawm. Peb cov kws yog Vaajtswv miv nyuas, peb yuav tau tej kws Vaajtswv npaaj tseg rua peb, hab peb yuav tau tej kws Vaajtswv npaaj tseg rua Yexus. Peb cov kws raug kev txom nyem ib yaam le Yexus raug, peb yuav tau koob moov ib yaam le nwg tau hab. Txuj koob moov kws yaa peg suab Vaajtswv yuav muab pub rua peb. Kuv paub tseeb has tas thaum peb tau txuj koob moov kws yaa peg suab Vaajtswv yuav pub rua peb, peb yeej yuav ncu tsis txug tej kev txom nyem kws naj nub nwg no peb raug ib nyuas qhov le. Ib puas yaam tsaav kws Vaajtswv tsim taab tom ua sab ntev tog xaav pum nub kws Vaajtswv cov miv nyuas tau tej koob moov kws Vaajtswv tub npaaj ca rua Vaajtswv cov miv nyuas lawm. Vaajtswv has tas, Vaajtswv yuav kuas ib puas yaam tsaav kws Vaajtswv tsim ca huv qaab ntuj nuav raug kev puas tsuaj taag tub si. Ib puas yaam tsaav ntawd yeej tsis xaav puas tsuaj, tab sis Vaajtswv ca le ua lawv le Vaajtswv pum zoo ua. Txawm yog le ntawd los Vaajtswv xaav tseg has tas muaj ib nub Vaajtswv yuav paab ib puas yaam tsaav ntawd kuas dlim plawg txuj kev puas tsuaj ib yaam le kws Vaajtswv tub paab Vaajtswv cov miv nyuas lawm. Rua qhov peb paub has tas txij thaum u lug txug naj nub nwg nuav, ib puas yaam tsaav kws Vaajtswv tsim taab tom ntsaaj ntsoog qeeg ib yaam le tug quas puj mob plaab kws yuav yug miv nyuas. Tsis yog ib puas yaam tsaav ntawd xwb, tab sis peb cov kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig kws yog thawj txuj koob moov kws Vaajtswv pub rua peb, peb puav leej ntsaaj ntsoog qeeg tog nub kws Vaajtswv hu peb has tas peb yog Vaajtswv cov miv nyuas hab tso peb dlim txuj kev txhum. Twb yog vim peb ca sab le ntawd peb txhaj le dlim. Yog peb twb tau tej kws yeeb peg suab los yuav muab rau peb lawm, ces tsis tas peb tseem yuav ca sab has tas peb yuav tau, rau qhov tus kws twb tau lawm nws yeej tsis tog ib zag li. Yog peb tseem tsis tau tau, peb yeej yuav ua sab ntev tog yav ntawd. Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug paab peb cov kws tsis tshua paub Vaajtswv pes tsawg, rau qhov peb tsis paub has tas peb yuav thov Vaajtswv le caag. Vaajtswv tug Ntsuj Plig kub sab lug paab peb thov Vaajtswv heev kawg li. Txawm yog tsis muaj tuab neeg thov tej lug kws tug Ntsuj Plig has los, Vaajtswv tug kws paub tuab neeg lub sab, nws yeej paub tej kws tug Ntsuj Plig thov, rau qhov tej kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig thov Vaajtswv paab peb cov kws ntseeg, tej ntawd yeej lawv li Vaajtswv lub sab nyam. Peb paub has tas peb txhua tug kws noog Vaajtswv lug, txawm yog peb tau zoo los yog txom nyem los yog, Vaajtswv yuav ua kuas tej ntawd muaj nuj nqes huv tib si rau peb, rau qhov peb yog cov kws Vaajtswv pum zoo hu lug ua Vaajtswv cov miv nyuas. Cov tuab neeg kws Vaajtswv tub xaiv lug ua Vaajtswv cov miv nyuas lawm, puab yog Vaajtswv tug tub cov kwv. Vaajtswv xaiv puab rau qhov Vaajtswv xaav kuas puab muaj yaam ntxwv zoo li Vaajtswv tug tub kws yog tug tub hlub. Txhua tug kws Vaajtswv tub xaiv ca lawm, Vaajtswv hu lug cuag Vaajtswv. Tsis yog le ntawd xwb, Vaajtswv tseem coj puab lug nrug Vaajtswv sib raug zoo hab foom koob moov rau puab. Yexus qha rau peb paub has tas Vaajtswv hlub peb. Yog le ntawd peb paub has tas Vaajtswv twb tuaj peb tog lawm, yeej tsis muaj tuab neeg tawm tsaam tau peb. Vaajtswv twb muab tau Vaajtswv tuab leeg tub lug theej peb lub txhoj. Yog le ntawd Vaajtswv yuav tsis pub ib puas yaam tsaav dlawb dlawb rau peb los? Leej twg tseem yuav muaj cuab kaav has tau has tas peb cov kws Vaajtswv twb xaiv lug ua Vaajtswv tsaav tuab neeg lawm muaj txim? Yeej tsis muaj leej twg has tau le ntawd, rau qhov Vaajtswv twb has tas peb tsis muaj txim lawm. Yeej tsis muaj leej twg yuav rau txim rau peb, rau qhov Yexus tuag paab peb. Tsis yog le ntawd xwb, Vaajtswv tseem tsaa Yexus sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm hab. Nwg nuav nwg nyob ntawm Vaajtswv saab xis, nwg thov Vaajtswv paab peb. Yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav txwv tau tsis pub Yexus hlub peb. Tsis has tej kev nyuaj sab, kev txom nyem los yog, kev tsim txom los yog, kev tshaib kev nqhis los yog, tsis muaj noj tsis muaj naav los yog, kev txhawj kev ntshai, kev pluj kev tuag los yog, tej ntawd yeej txwv tsis tau hlo li. Lawv le twb muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, naj nub naj mo muaj tuab neeg yuav muab peb tua, rau qhov peb yog koj tsaav tuab neeg. Peb zoo le tej yaaj kws lawv yuav caab coj moog tua pov tseg. Yexus tug kws hlub peb, nwg twb paab peb kov yeej ib puas yaam tsaav kev txom nyem ntawd lawm. Rau qhov kuv paub tseeb has tas txawm yog peb caj peb tuag los yog, yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi yuav txwv tau tsis pub Yexus hlub peb. Tsis has cov tub kha sau ntuj los yog, tej kws nyob sau nruab ntug los yog, tej xwm kws naj nub nwg nuav muaj lawm los yog, tej xwm kws yaav peg suab yuav muaj los yog, tej kws nyob sau ntuj los yog, tej kws nyob rua nruab tiv txwv los yog, ib puas yaam tsaav kws Vaajtswv tsiv, yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav txwv tau tsis pub peb tug Tswv Yexus qha rau peb has tas Vaajtswv hlub peb. Tshooj 9, cov kws Vaajtswv xaiv lug ua Vaajtswv tsaav tuab neeg. Tej kws kuv yuav has nuav kuv has tseeb xwb, rau qhov kuv yog ib tug kws ntseeg Yexus. Kuv lub sab hab Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws kaav kuv lub sab yeej paub tas tej lug kws kuv has kuv tsis dlaag. Kuv txhawj heev rau qhov kuv naj nub xaav txug kuv tsaav tuab neeg. Txawm yog Vaajtswv foom koob moov tsis zoo rau kuv, has tsis pub kuv nrug Yexus koom ib txuj sa lawm los, kuv yeej zoo sab, tsuas yog kuv tsaav tuab neeg tau lug nrug Vaajtswv sib raug zoo xwb. Puab yog cov kws Vaajtswv tub xaiv ca ua Vaajtswv tsaav tuab neeg lawm. Vaajtswv coj puab lug ua Vaajtswv cov miv nyuas hab foom koob moov rau puab. Vaajtswv cog lug tseg rau puab hab qha Vaajtswv txuj kev cai rau puab. Vaajtswv qha puab pe Vaajtswv lawv le Vaajtswv lub sab nyam, hab Vaajtswv qha has tas Vaajtswv yuav paab puab. Puab tej yawm koob yog cov kws ib txwm kaav puab hab Yexus tug kws lug yug ua noob neej, nwg yog puab tuab tsaav tuab neeg. Peb yuav tsum ua Vaajtswv tsaug moog ib txhis le, rua qhov Vaajtswv yog tug kws kaav taag nrho ib puas yaam tsaav hu tuaj si. Kuv has le ntawd tsi yog kuv has tas Vaajtswv tsi tau ua lawv le tej kws Vaajtswv cog tseg lawm, rua qhov Vaajtswv yeej tsi tau xaiv cov tuab neeg Ixayees txhua tug lug ua Vaajtswv tsaav tuab neeg. Alahaas cov xeeb ntxwv muaj ib txha txhaj le yog Vaajtswv cov me nyuam xwb, rua qhov Vaajtswv has rua Alahaas has tas, tsuas yog Ixaj cov xeeb ntxwv txhaj yog kuv cov tub cov ki tag. Vaajtswv has le ntawd twb yog Vaajtswv qha has tas Alahaas cov tub ki muaj ib txha txhaj le yog Vaajtswv cov me nyuam, ib txha tsi yog. Cov kws yog Vaajtswv cov me nyuam tag tsuas yog cov kws Vaajtswv xub has tseg lawm has tas Alahaas yuav muaj xwb. Rua qhov Vaajtswv cog lug tseg rua Alahaas has tas, lwm xyoo thaum txug lub caij nuav kuv yuav rov qaab lug saib koj, koj tug quas puj yuav yug ib tug me tub. Nyab mej yuav ncu has tas Lenpekas ob tug tub yog tuab leeg txiv yug, ob tug txiv yog peb yawm koob Ixaj. Vaajtswv has rua Lenpekas has tas, koj ob tug tub, tug hlub yuav ua tug yau qhev. Vaajtswv has le ntawd kom suav dlawg paub tas qhov kws Vaajtswv xaiv ib tug tseg ib tug, qhov ntawd yeej lawv le tej kws Vaajtswv twb xub xaav tseg lawm. Vaajtswv xaiv le ntawd thaum Lenpekas tseem tsi tau yug ob tug, hab ob tug tseem tsi tau paub ua qhov phem qhov zoo. Yog le ntawd peb txhaj paub has tas qhov kws Vaajtswv xaiv ib tug tseg ib tug, tsi yog vim ib tug ua zoo ib tug ua phem, tab sis Vaajtswv xaiv tug kws Vaajtswv pum zoo xaiv xwb. Lawv le twb muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, kuv xaiv Yakhauj tab sis kuv tseg Exaus. Yog le ntawd peb yuav ca le has tas Vaajtswv ua tsi ncaaj los? Yeej tsi yog le ntawd. Rua qhov muaj ib zag Vaajtswv has rua Mauxes has tas, kuv pum zoo foom koob moov rua tug twg, kuv yeej yuav foom koob moov rua tug ntawd. Kuv pum zoo hlub tug twg, kuv yeej yuav hlub tug ntawd. Qhov kws Vaajtswv foom koob moov le ntawd tsi yog vim tug ntawd xaav yuav lossis vim tug ntawd ua dlej num, tab sis vim Vaajtswv pum zoo xwb. Rua qhov muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawv le tej lug kws Vaajtswv has rua Falaus has tas, kuv tsaa koj ua vaaj ntxwv rua qhov kuv xaav kom suav dlawg pum kuv lub fwj chim, hab kom tej tuab neeg kws nyob huv qaab ntuj nuav paub kuv lub npe. Yog le ntawd peb txhaj le paub has tas Vaajtswv pum zoo foom koob moov rua tug twg, Vaajtswv yeej foom koob moov rua tug ntawd. Vaajtswv kom tug twg tawv ncauj, tug ntawd yeej yuav tawv ncauj. Vaajtswv xaav kom suav dlawg pum Vaajtswv lub fwj chim. Ntshai mej cov muaj ib tug yuav has tas, yog le ntawd, Vaajtswv yuav ua le caag has tau tas tug kws tawv ncauj ntawd nwg ua txhuv? Tug kws tawv ncauj, nwg yeej yuav ua tsi tau zoo, rua qhov yeej tsi muaj leej twg yuav tawv dlhau Vaajtswv. Npawg, koj yog noob neej xwb los sav, ua caag koj tseem yuav cav Vaajtswv hab? Lub lauj kaub aav yeej has tsi tau rua tug kws puab nwg has tas, ua caag koj lam puab kuv zoo le nuav? Tug kws puab lauj kaub nwg yeej muaj cuab kaav muab aav lug puab lauj kaub lawv le nwg lub sab nyam. Txawm yog nwg muab tuab thooj aav coj lug puab ib lub zoo ib lub phem los kaav lam nwg, ob lub lauj kaub ntawd yeej has tsi tau le caag rua nwg. Vaajtswv ua ib yam nkaus le tug kws puab lauj kaub aav. Vaajtswv xaav kom suav dlawg paub has tas Vaajtswv yog tug kws muaj fwj chim, hab Vaajtswv yuav rau txim rua cov tuab neeg kws ua txhuv. Yog le ntawd Vaajtswv txhaj le ua sab ntev rua cov tuab neeg kws yuav raug txim. Cov tuab neeg ntawd yog cov kws tub yuav raug kev puam tsuaj, hab Vaajtswv xaav kom suav dlawg pum Vaajtswv lub fwj chim luj kawg nkaus kws Vaajtswv muab pub rua cov tuab neeg kws tau Vaajtswv txuj koob moov. Cov tuab neeg ntawd yog peb txhua tug kws tau Vaajtswv lub fwj chim kws Vaajtswv twb xub xaav tseg lawm has tas Vaajtswv yuav pub rua peb. Rua qhov yeej tsi yog Vaajtswv hu peb cov kws yog tuab neeg Yudais lug ua Vaajtswv tsaav tuab neeg xwb, tab sis Vaajtswv hu lwm tsaav tuab neeg lug ua hab. Yaav taag lug lawm Vaajtswv kom Auxiyas sau ca rua huv ntawd has tas, cov tuab neeg kws yeej tsi yog kuv cov, kuv yuav hu ua kuv cov. Tsaav tuab neeg kws kuv yeej tsi hlub, kuv yuav hu ua tsaav tuab neeg kws kuv hlub. Yog le ntawd cov tuab neeg kws kuv hu has tas mej tsi yog kuv tsaav tuab neeg, kuv yuav hu cov tuab neeg ntawd ua Vaajtswv tug kws muaj txuj sa nyob cov me nyuam. Thaum Exaiyas qha has txug cov tuab neeg Ixayees, nws has tas, txawm yog cov tuab neeg Ixayees muaj coob kawg le ib yam le tej xuab zeb nraag ntug hav txwv kws tsi muaj tuab neeg suav thoob los, cov kws yuav dliv tsi muaj pes tsawg leej. rau qhov Vaajtswv twb yuav txav txim taag nrho rua tuab neeg nplaj teb sai sai. Muaj dlua ib zag Exayas qha has tas, yog Vaajtswv tug kws muaj fwj chim luj kawg nkaus, nwg tsi tseg peb ua noob, peb yeej yuav puam tsuaj ib yaam li lub moos Xadoos hab lub moos Khaumoras, kws twb puam tsuaj taag lug lawm. Vaajtswv coj lwm tshaav tuab neeg nrug Vaajtswv sib raug zoo. Yog le ntawd peb paub has tas txawm yog lwm tshaav tuab neeg yeej ib txwm tsi paub lug nrug Vaajtswv sib raug zoo los, Vaajtswv tseem coj puab lug nrug Vaajtswv sib raug zoo, rau qhov puab ntseeg Vaajtswv. Cov tuab neeg Ixayees yeej naj nub xyum ua lawv le tej kev cai kuas puab tau lug nrug Vaajtswv sib raug zoo, tab sis puab tsi tau lug. Vim le caag puab tsi tau lug? Rau qhov puab tsi ntseeg Vaajtswv, puab tsuas ca sab rua tej dlej num kws puab ua xwb. Puab dlawm lub pob zeb kws Vaajtswv phoo ntawv has txug has tas, Vaajtswv has tas, kuv muab ib lub pob zeb tso rua huv lub nroog Xi-oos. Tuab neeg yeej yuav dlawm lub pob zeb ntawd. Lub pob zeb ntawd yuav ua rua tuab neeg qaug, tab sis tug kws ntseeg nwg, tug ntawd yuav tsi poob ntsej muag le. Tshooj 10. Cov kwv tij, kuv kub sab lug naj nub thov Vaajtswv coj kuv tsaav tuab neeg lug cuag Vaajtswv, rau qhov kuv paub tseeb has tas puab yog cov kws ib txwm muab sab rau coj lawv le Vaajtswv txuj kev cai. Txawm yog puab muab sab rau le ntawd los puab yeej tsi paub qhov kws tseem ceeb, rau qhov puab tsi quav ntsej qhov kws Vaajtswv coj tuab neeg lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Puab ca le xyum ua lawv le tej kws puab xaav has tas yuav paab tau puab lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Yog le ntawd puab txhaj tsi kaam ua lawv le qhov kws Vaajtswv qha puab. Yexus twb ua rua Mauxes txuj kev cai tsi tseem ceeb lawm. Yog le ntawd nwg nuav txhua tug kws ntseeg, Vaajtswv yuav coj lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Txhua tug kws ntseeg yuav dlim txim. Yaav taag lug lawm Mauxes has tas, Vaajtswv yuav coj tug kws xyum ua lawv le Vaajtswv txuj kev cai lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Mauxes sau zaaj nuav tseg ca rua huv ntawd has tas, tug kws ua lawv nrawm le Vaajtswv txuj kev cai, tug ntawd yuav tau txuj sa lawv le tej kws Vaajtswv txuj kev cai qha. Tab sis muaj ib zaaj sau ca rua huv ntawd has txug tug kws Vaajtswv coj lug nrug Vaajtswv sib raug zoo, rua qhov tug ntawd ntseeg. Zaaj ntawd has le nuav has tas, mej tsi xob xaav has tas leej twg yuav moog sau ntuj ceeb tsheej. Lub lug ntawd txhais has tas moog coj Yexus lug paab peb. Hab tsi xob xaav has tas leej twg yuav moog huv tub tuag teb. Lub lug ntawd txhais has tas moog coj Yexus rov qaab lug sau neej nuav. Vaajtswv phoo ntawv qha le nuav has tas, Vaajtswv zaaj twb nyob ntawm mej lub qhov ncauj hab nyob huv mej lub sab. Zaaj ntawd yog zaaj kws peb qha has tas suav dlawg yuav tsum lug ntseeg. Yog leej twg lub ncauj lees has tas Yexus yog tug Tswv, hab nwg lub sab ntseeg has tas Vaajtswv tub tsaa Yexus sau qhov tuag rov qaab lug lawm, tug ntawd yuav tau lub sab tshab. Twb yog vim peb lub sab ntseeg, Vaajtswv txhaj le coj peb lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Twb yog vim peb lub qhov ncauj lees, peb txhaj le tau lub sab tshab. Rua qhov muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, txhua tug kws ntseeg nwg yeej yuav tsi poob ntsej muag le. Zaaj nuav has txug txhua tug huv tub si, tsi has cov Yudais los yog lwm tsaav tuab neeg los yog, rua qhov tsuas muaj tuab tug Vaajtswv kaav suav dlawg xwb. Vaajtswv tug kws muaj koob moov nplua mag, nwg yuav pub txhua tug kws ca sab rua nwg. Zaaj nuav yeej lawv le tej lug kws sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv has tas, Vaajtswv yuav pub lub sab tshab rua txhua tug kws thov Vaajtswv. Tab sis yog puab tsi tau ca sab rua nwg, puab yeej yuav tsi thov nwg. Yog puab tsi tau nov txuj moo zoo, puab yeej yuav tsi ntseeg. Yog tsi muaj tuab neeg coj txuj moo zoo moog qha rua puab, puab yeej yuav tsi nov. Yog Vaajtswv tsi khav tuab neeg moog, yeej yuav tsi muaj tuab neeg qha txuj moo zoo. Muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, thaum muaj tuab neeg tuaj qha txuj moo zoo, suav dlawg zoo sab kawg le. Tab sis tsi yog txhua tug ntseeg has tas txuj moo zoo yog txuj kws tseem ceeb. Yaav taag lug lawm Exayas has ib yaam nkaus le ntawd hab, nwg has tas, Vaajtswv e, leej twg yuav ntseeg tej lug kws peb qha? Twb yog vim muaj tuab neeg nov txuj moo zoo, puab txhaj le ntseeg. Txuj moo zoo kws puab nov ntawd yog Yexus tej lug. Cov tuab neeg Ixayees twb nov txuj moo zoo lawm los sav, ua caag tseem muaj tuab neeg has tas puab tsi tau nov nuav? Twb muaj lus sawv cav rub Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas twb muaj tej neeg moog qhav thoob plawg nplaj teb lawm, puab tej lug nrov nchav moog txug qaab ntuj kawg. Kuv yuav rov qaab has ib lus ntxiv has tas, puas yuav muaj leej twg kaam has tas cov tuab neeg Ixayees tsis tau paub? Puab yeej paub lawm sav. Yog le ntawd kuv yuav xub has tej lug kws Mauxes qha has tas, Vaajtswv has tas, kuv yuav zig mej kuas mej ntshaw tej kws kuv pub rua cov tuab neeg kws tsis muaj teb muaj chaw. Kuv yuav zig mej kuas mej chim rua tsaav tuab neeg kws ruam. Nwg nuav kuv yuav has tej lug kws Exayas, tug kws haj yam muaj lub sab tawv, qhawv qha has tas, Vaajtswv has tas, cov tuab neeg kws yeej tsis nrhav kuv, puab twb ntsib kuv lawm. Cov tuab neeg kws yeej tsis quav ntsej kuv, puab twb pum kuv lawm. Tab sis thaum Yaxayas has txug cov tuab neeg Ixayees, nwg has tas, Vaajtswv has tas, kuv naj nub qheb qhov rooj quas lug tos cov tuab neeg kws tawv ncauj, kws tsis noog kuv lug. Tshooj 11. Vaajtswv hlub cov tuab neeg Ixayees. Vaajtswv yeej tsis tso Vaajtswv tsaav tuab neeg tseg ib zag le. Kuv paub le ntawd rua qhov kuv yeej yog ib tug tuab neeg Ixayees. Kuv yog Alahaam xeeb ntxwv, hab kuv yog xeem Npeeyamees. Vaajtswv tsis tau tso tsaav tuab neeg kws Vaajtswv tub xaiv ca thaum ua lug lawm tseg ib zag le. Mej yeej paub zaaj kws Vaajtswv phoo ntawv has txug Eliyas lawm sav. Thaum Eliyas thov Vaajtswv rau txim rua cov tuab neeg Ixayees, Eliyas has tas, Vaajtswv e, puab twb muab cov xib fwb kws cev koj lug tua pov tseg, hab lauj tej rooj kws ca qhov txhua chaw pub rua koj huv tib si lawm. Cov xib fwb kws cev koj lug tsuas tshuav kuv tuab leeg xwb, tab sis puab tseem naj nub tau hu yuav muab kuv tua pov tseg hab. Eliyas has le ntawd Vaajtswv teb le caag? Vaajtswv teb has tas, Koj tsis txhob ntshai, kuv twb xaiv xyaa txheeb leej tseg ca ua kuv tug lawm. Cov tuab neeg ntawd yeej tsis tau peb dlaab tooj Npa-as. Naj nub nwg nuav Vaajtswv tau xaiv ib nyuas cov tseg ca ua Vaajtswv tug ib yaam nkaus, rua qhov Vaajtswv hlub puab kawg le. Vaajtswv xaiv tuab neeg tseg ca ua Vaajtswv tug tsis yog vim tuab neeg ua dlej num zoo, tab sis vim Vaajtswv hlub xwb. Yog tuab neeg ua dlej num zoo Vaajtswv txhaj le xaiv. Yog le ntawd tsis yog Vaajtswv hlub puab, tab sis yog Vaajtswv muab nqi zug rua puab. Peb paub tas cov tuab neeg Ixayees puab tsis tau tej kws puab nrhav, tsuav yog cov nyuas kws Vaajtswv xaiv ca lawm txhaj le tau xwb. Dlua le tej Vaajtswv ca puab zoo le cov tuab neeg lag ntseg kws tsis nov leej twg lug le, puab txhaj tsis nov Vaajtswv tej lug. Tej nuav lawv le tub muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, Vaajtswv ca puab lub sab ruam kuas puab tsis to taub. Txawm yog naj nub nwg nuav los puab tseem tsis pum kev hab tseem tsis nov lug. Vaj ntxwv Daviv sau tseg has tas, Vaajtswv e, thov koj muab puab cuab puab khi, thov puab taab tom noj nqaj haus cawv ua nqaaj ua nqug. Thov koj rau txim rua puab kuas puab puag puab ntsoog, kuas puab qhov muag dlig tsis pum kev, hab thov koj muab nraa zeb nraa hlau rua puab ris moog ib txhis le. Vaajtswv coj lwm tsaav tuab neeg lug cuag Vaajtswv. Yog le ntawd thaum cov tuab neeg Ixayees raug txim, puab puam tsuaj taag huv tib si lawm los? Tsis yog le ntawd, twb yog vim puab tsis noog Vaajtswv lug, Vaajtswv txhaj le qheb kev rua lwm tsaav tuab neeg lug cuag Vaajtswv. Puab pum Vaajtswv ua le ntawd puab ntxub lwm tsaav tuab neeg heev. Yog qhov kws cov tuab neeg Ixayees tsis noog Vaajtswv lug ua rua tuab neeg nplaj teb tau koob moov, hab yog qhov kws cov tuab neeg Ixayees tsis muab sab npuab Vaajtswv ua rua lwm tsaav tuab neeg tau koob moov lawm. Yog le ntawd thaum Vaajtswv coj cov tuab neeg Ixayees lug cuag Vaajtswv, thaum ntawd suav dlawg yuav haj yam tau koob moov ntau. Nwg nuav kuv has rua mej cov kws yog lwm tsaav tuab neeg has tas, kuv yeej yog ib tug xib fwb kws qha lwm tsaav tuab neeg. Kuv yuav muab sab rau ua teg dlej num ntawd kuas kawg kuv tug dlaag tug zug. Tej zag teg dlej num kws kuv ua ntawd yuav ua rua kuv tsaav tuab neeg khib los tsis paub. Yog muaj le ntawd, Vaajtswv yuav tau coj qee leej lug cuag Vaajtswv. Thaum Vaajtswv muab cov tuab neeg Ixayees tso tseg lawm, tom qaab ntawd Vaajtswv coj lwm tsaav tuab neeg lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Yog le ntawd thaum Vaajtswv rov qaab coj cov tuab neeg Ixayees lug cuag Vaajtswv dlua. Cov tuab neeg Ixayees yuav zoo ib yaam le cov tuab neeg tuag kws sau qhov tuag rov qaab lug. Yog yug muab choo mov ib qho pub rua Vaajtswv lawm, choo mov ntawd yeej yog Vaajtswv le. Yog yug muab tej caag pub rua Vaajtswv lawm, cov ceg yeej yog Vaajtswv le hab. Vaajtswv muab tsob ntoo nceej nyig, tug puav luv pov tseg. Vaajtswv moog muab tsob ntoo nceej qus, tug puav ces coj lug txuas rua tsob nyeg. Mej cov kws yog lwm tsaav tuab neeg, mej zoo ib yaam le tsob ntoo nceej qus ntawd. Nwg nuav mej tau tej dlej kws tsob ntoo nceej nyig nqug tuaj yug mej. Cov tuab neeg Ixayees zoo ib yaam le tsob ntoo nceej nyig. Yog le ntawd mej tsi xob saib tsi taug tej ceg kws Vaajtswv tub muab luv pov tseg lawm. Mej tsi xob khaav kag le, rua qhov mej tsuas yog cov ceg xwb, yeej tsi yog ceg nqug dlej lug yug caag, tab sis yog caag nqug dlej lug yug ceg. Tej zag yuav muaj ib tug has tas, yog lauj, qhov kws Vaajtswv muab tej ceg ntawd luv pov tseg, tub yog Vaajtswv muab kuv coj lug txuas rua. Yeej yog le tug ntawd has, tub yog vim puab tsi ntseeg Vaajtswv txhaj le muab puab luv pov tseg. Tab sis tub yog vim mej ntseeg Vaajtswv txhaj le muab mej lug txuas rua puab qhov chaw. Mej tsi xob khaav has tas mej tau lug nyob puab qhov chaw mej yuav tsum ceev faaj. Yog Vaajtswv tub muab tej ceg nceej nyig luv pov tseg, mej tsi xob xaav has tas Vaajtswv yuav tsi muab mej cov kws yog Vaajtswv coj lug txuas luv pov tseg hab. Yog le ntawd nyab mej yuav pum has tas Vaajtswv yog tug kws hlub tuab neeg hab rau txim rua tuab neeg. Vaajtswv rau txim rua cov tuab neeg kws ua txhuv, tab sis yog mej ncu ntsoov Vaajtswv tshaav ntuj, Vaajtswv yuav hlub mej. Yog mej tsi ncu, Vaajtswv yuav muab mej luv pov tseg. Yog cov tuab neeg Yudais rov lug cuag Vaajtswv, Vaajtswv yeej yuav muab puab rov qaab lug txua rua tug cev ntoo, rua qhov Vaajtswv yeej ua tau le ntawd. Mej cov kws yog lwm tsaav tuab neeg, mej yeej zoo ib yaam le tej ceg nceej qus. Yog Vaajtswv tub muab tau mej coj lug txuas rua tsob nceej nyig kws yeej tsi yog nwg yaam, yog le ntawd Vaajtswv muab cov tuab neeg Yudais kws zoo ib yaam le tsob nceej nyig rov qaab lug txuas rua tsob nceej nyig haj yam yuav yooj yim dlua. Vaajtswv hlub txhua tug. Cov kwv tij, kuv xaav kom mej paub tseeb Vaajtswv tej lug tseem ceeb kws yaav taag lug lawm tsi muaj tuab neeg paub, mej txhaj le yuav tsi khaav has tas mej yog cov kws txawj ntse. Tej lug ntawd has le nuav has tas, cov tuab neeg Ixayees yuav tawv ncauj ib nyuas ntu xwb, puab yuav tawv ncauj moog txug thaum lwm tsaav tuab neeg kws Vaajtswv yeej yuav coj lug cuag Vaajtswv lug txhij lawm. Thaum puab lug cuag Vaajtswv txhij lawm, tom qaab ntawd Vaajtswv yuav zaam txim rua cov tuab neeg Ixayees txhua tug huv tib si. Tej nuav muaj lawv le tej lug kws Vaajtswv sau ca rua huv Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, tug Cawmseej yuav tuaj huv lub moos Xi-oos tuaj. Nwg yuav muab Yakhauj cov xeeb ntxwv tej kev txhuv rhuv huv tib si moog. Kuv yuav zaam txim rua puab, lawv le tej lug kws kuv tub cog tseg rua puab lawm. Twb yog vim cov tuab neeg Yudais tsi nyam txuj moo zoo, Vaajtswv txhaj le ua yeeb ncuab rua puab. Qhov kws puab yog Vaajtswv cov yeeb ncuab, qhov ntawd ua rua mej tau lug cuag Vaajtswv. Tab sis Vaajtswv tseem suav has tas puab yog Vaajtswv cov kwv tij kwv npawg, rua qhov Vaajtswv tub cog lug tseg rua puab tej yawm koob lawm has tas Vaajtswv yuav nrug puab ua kwv tij kwv npawg. Vaajtswv yeej tsi hloov lug ib zag le. Yog Vaajtswv has rua tug twg has tas Vaajtswv yuav xaiv nwg hab foom koob moov rua nwg, Vaajtswv yeej yuav ua lawv le Vaajtswv has. Yaav taag lug lawm, mej cov kws yog lwm tsaav tuab neeg, mej tsi noog Vaajtswv lug. Tab sis nwg nuav Vaajtswv foom koob moov rua mej, rua qhov cov tuab neeg Yudais tsi noog Vaajtswv lug. Yog le ntawd Vaajtswv yeej yuav foom koob moov rua cov tuab neeg Yudais kws naj nub nwg nuav tsi noog Vaajtswv lug ib yaam le Vaajtswv tub foom rua mej lawm. Vaajtswv ua kom suav dlawg zoo le tej tuab neeg kws raug kaw huv tsev loj cuj, rua qhov suav dlawg tsi noog Vaajtswv lug. Vaajtswv ua le ntawd, Vaajtswv txhaj le yuav zoo paab puab. Suav dlawg yuav tsum ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv hlub suav dlawg kawg nkaus le. Vaajtswv yog tug kws muaj tswv yim hab nwg paub txhua yaam huv tib si. Tsi muaj leej twg yuav paub Vaajtswv lub sab hab tej kws Vaajtswv ua. Tsi muaj leej twg yuav txawj pav qha rua suav dlawg has tas vim le caag Vaajtswv ua le ntawd. Lawv li twb muaj lug sau ca rua Vaajtswv phau ntawv lawm has tas, yeej tsis muaj leej twg paub Vaajtswv lub sab, yeej tsis muaj leej twg yuav qha tau Vaajtswv, yeej tsis muaj leej twg yuav xaav has tas tej kws nwg muab pub rua Vaajtswv lawm, Vaajtswv yuav tsum pauj nwg. Rua qhov Vaajtswv tug kws tsim ib puas yaam tsaav hab Vaajtswv lub fwj chim tuav ib puas yaam tsaav ntawd. Vaajtswv ua le nuav kuas tej ntawd ua rua Vaajtswv tau ntsej muag. Suav dlawg yuav tsum fwm Vaajtswv moog ib txhis le.